Mwanchumu ligereria naende bono litukeligali tukuligia ke master kemerongevere na isano na isato mutinyo gatano na limo omoko yiga 2022 na mange agenda takolekana se chinsemo aibona ko aligentero gosangama na etonyale koligereria mona etonyale kwemanya seri tukeliga anene yali agenda takolekana na yabereka okolekana ekerobona bali kibaito bagendrete koenda chinsemo bunenchireyemo iyo kunyara gokomanya ali agenda takochakira nsemo yobolimi nsemo ya siasa nsemo ya uchumi ayonse bono mwanchumu ligereria nigotone kone kibono asomoroberi gabwe Eriso Riaito aigano toko bakoligereria twaba bali bakumulekera ali agende tokolekana ase chinsemo elibono goikabunka asotengere tokurwa semambia bono elibono kwanyara komanya naralia ya agendrete nsemo ya siasa buna botambe siasa chiro chinchigendrete chikambeni nchigendrete wana siasa mbagendrete kweroberia gokora ebinto abando gita chinsemo koligia chikura we yakere koko osikoligereria nsemo ne asekero kyoburayi kebwatomu musomono inyora abarwandre bakoligie birogo byoburayi bwense gose presidential candidates nigo wale bane ande karto koligereria asabarwandria ubane bonse kilomonto omokonyoye nigale omosubati kolende asomo bwa Kenya kwanza no kabono ekarokora narsa sia karokoligereria no lyokonyara buna William Ruto nerebyo kabwatana Rigathi Gachagua anna ubono batigalite ko basacha boka kolende asa abande bakoligie birogo oisikole wajako ya oisikoligereria karwa nabigana Raila Odinga oisikole bonsi nabarwaniri bane gali bakoligia ebirogo ebibyo burayi wense batato gati yabane abakonyi babo nigo bale abaswati kolende aina nsemo ya siasa ekara yogendrete gombaga ndete go yakera koko omugavana bwe county ya Kakamega wikiri vombeto paranyali tukolegoro igabwa atachikambini chia chikabetanse sana ase county ya Kakamega erani gata birebunega ngayanoko ene kune county ya Kakamega orongoro western konyara bali kumubwatsi Raila Odinga asobo choli bole bosi ere chikambini chia ibone gata biria kogendra andake ekorokana buna omuboli bwa Azimio One Kenya ngigobe bagana nchira yo kora chikambini chiabo eri banyara konyora chikura chinyinge unabona ligena semo ya western Kenya bange nigo baganda ne chikambini chiabo wango igakora Rigathi Gachagua ne kawari chikambini chiaye onyo Rigathi Gachagua wango iga bagakubulia omurai wenso muskuru Kenyatta asamo tebeti buna onye Uhuru karoche ta konyara gochora osta konyara kumubwatsia William Samuel Tasobo chori bone bole bosio Rigathi Gachagua gatebye Uhuru na bono igento gokora bono njengakire kura gekogera ncheno yonka akere Rigathi Gachagua kura iga akere Rigathi Gachagua kura igolende ajarika kumubwatsia William Ruto asobo choli boli bosirigati Gachagua wango igana ndeni gata yabuna ere oberega kubwatsia na okoremere masegasi ya Uhuru Kenyatta kokochi obisi kumbwatsia nsemo yechikura asabonera bagakumuboli bono chinga kichinere igera mubwatsi kurwa sensemo ya Mount Kenya ayona sensemo ya siasa ya agenda etokolekana bo igonyo robotuko bokira lero omokonyo murewense William Ruto igabaga komera nabasayase giti Kenya yo stadium ubutuko bwokira lero awasababe kukoyugwana ko kolemere mamo nakobwatera na yonsi monchumu ligana ninko yaligana letiga gocho kumanyase ebiro bitaliye betambe me yabo samara wosebo samaro yego toka meyanya chokochoko wase bunge ya West Mogranga se county ya Nyamira oyo kolije krokyo bujumba sensame Rogers Motulinera ngwaro chiri tukuligoro nabegetega ngayaye bene nabwase tureti yabagaka kurwa senseme yibono babete bakumbe krama goko aso chikoligia eke roge kenabo igomo nchumu ligirigati yanda manga alitogo chikomulekera igobono omuwaziri wobo chenu mutsaika we kubwatera no muliki obotamba se wizara yobo chenu susani mochache batebire enchira ebinyi bya corona byachakira ko ene kigwa chinsemo county ya Nairobi, Mombasa, Garissa, Laikipia, Tana River ngati Kajiado etine county chia kunirumona nebinyi bya COVID-19 byateka bwango igobono oko ragankoro gotindi buna andake na bono okirene na witch mask kora chuko chamono buna yalenga buli tangani konya tobekira mask na bora bekubyara ebinyini ebyo bisakogendera hayonso moncho muligere ntokwaliganne tigato gocho kumanyasa litukulia lero bono buna nachire kote bigali tukenelia Jumaine nande bono asumuro bwe Eriso Riaito literane nchinkoro kwa Vincent Onyancha litangani kigima tigatora ligali bono kwegura kwebili ni 10 ebye golitwa se county ya Nairobi
nyara bono kwegora ko birini ke bikomi igo gwachete aseganga yokwango yokolengo kwebinyinyi bya COVID-19 ebono bya roka ne komenta na se county ya Nairobi amune chinsemo chinde buna Laikipia chinsemo tuna Chatana River Mombasa Kajiado Garissa chikaunti echingate chikaunti ribono chia roka ne okuno mono ne binyi bya COVID-19 wanu tukule gorobono wizara yobo chen kubwatra na ne kyombekeri kya Amref Earth Africa ni gobono babwatra nete ne company ya AstraZeneca wakayugure bireni kikomi ase county ya Nairobi ebira konyo kwango ya kolengwa kwebinyi bya COVID-19 asaba igo abwatani aneno muwaziri wabo chen mutai kawe atebete buna bono endwali ya COVID-19 again recommend tabunerega igona amachiko nachiko kongi wa bwango iga onye COVID-19 kego chikomenta anebuna ya roka ne komenta chi county echo ayi ngarabo igo ya itoko bokona omo likyo butamba se wizara yobo cheno susani mochache oinerote batone chinse chi county echo chia roka ne kobomo gosomo ne gosorego chia asa bange kubwata kana nchire binyi bya COVID-19 bikoranda asense metiango tuwe nkwana yubono yere toko iguro kwebi abini kikomi ibono bete shilingi chi million ya merongo bene 25 million iko chatu mwetaso ko garachi clinic kikomi ase county ya Nairobi timashini chi clinic echo ni gochiko chuko tumeko mugasa so kuruwa bokoreri igo bono no mugasora tumeke aso kuruwa bokoreri igo ne chi clinic chekerero sebiri kibyekerero byabete biko igurwa asense meyite yanga gotoigwe na kiba kwanete igoro yebinyinyi bya COVID-19 roboti rukura sense mende ya studio uamue ya kwamba utakuwa na mask ama hutakuwa na mask lakini ikifika pale ambapo tunaona wewe sasa umeanza kuwa danger to other people hiyo ndio pahali sasa unaona tukitoa amri nyingine because it has been declared as a mandatory measure on the grounds of public health. They are the top leading in terms of the burden of COVID as we speak today. And so I urge those counties to really go out of their way to accelerate vaccination. It is a real good innovation. You can actually call it a moving health facility. Igono chikaunti echo chiabere chiko kwanwa nigo chia rokanire mono ko kunwane binyi bya COVID-19 abwasoro chobono mutai kawe abere kagote abuna endwali yese kogendera komenta igo paka amachikachi gokongiwa ayo gotanga ukoranda kwebinyinyi bya COVID-19 igobono neribuna binyi bya COVID-19 asentunde enda naende byiranire igobono nayo muncho muligere koneke na ngwetangole nayo koneke buna ngobekole mask bunetakere kurwasa amachikali atakere nyabwati kurwase wizara yobo chenu Ministry of Health igobono nekira kwa watiri amachiko elibono gwetanga kurwase binyinyi byandaka naende tochikwenyora aswe nyoleta bwe engake byategeta sentunde enda naende amachiko curfew kobeka chi mask kumnyoki wochigana banyimbo torabeka mask torakorake ekabano muchando banene go tigana nayo tutaraenda se county ya Nyamira anga orobotura urabetero kolekana tigatora ligereri bona enkwana ya Kalonzo Musyoka gochia se William Ruto karalenge chinsemo chiri cha Dadaab gotoka ime ya Garissa igo Kalonzo Musyoka arokanta komo ya Ruto asobo koribwa ye obeire omokonyi bumura ibwense kolenda se Kalonzo ate birubuna tarara kende Jones William Ruto abereka go ikirania no emaega yoko base serikali buno omokonyi bumura ibwense Kalonzo niga ya kwantanse moja ga Dadaab yuko ime ya Garissa asazimio wani Kenya bairete chikambeni chia bo asebagende tewe yakereko ko abuli tukuligoro nengano nabo ya bwato mungso nengano nabo ya rokante komo mochia na komo chechelia omokonyi bomurense William Ruto kyanga tunyore nkwana Kalonzo Musyoka kama ga yowe kansemelia Dadaab ime ya Garissa watu wajue kwamba Dadaab iko katika mpangilio wa kidunia United Nations na uwezi ukalazimisha ambaye ni refugee kinyume na mapenzi yake atoke atolewe apelekwe nchi nyingine bila yeye kusema anataka kutolewa. Mkumbukeni mmoja alikuwa anaitwa Alice that 10 commandment lady Lakwena. I think Alice Lakwena alikufa hapa. Alikuwa ametoka nje ya Uganda na hakuna ambaye angeweza kumfupurusha kutoka mahali ambapo alikuwa anatafuta ufichio. Na ukiangalia uchumi wa Dadaab unatokana na mambo haya ya United Nations. Kwa hivyo ni makosa mtu ambaye anajiita deputy president wa nchi aseme Kenya ikeuke sheria za kiulimwengu kwa kusema watu watatolewa
wapelekwe nchi zao kwa nguvu. Hiyo haiwezekani. Kwa mfano ukianza tia vile Fara alizungumza, huwezi kujenga ukuta. Watu sio ng'ombe, ati hata ng'ombe afadhali. Unajenga ukuta utenganishe Somalia na Kenya. Tukiendelea mbele, Somalia ikiwa na amani, itakuwa mojawapo ya nchi wanachama wa East African Community. Hiyo ndio kielekeo, biashara ikiwa na amani yao. Na ndio mimi mkambo wa kule, unajua nyinyi hapa ni hapa ni Ogaden, hapa ndiko dia wengine kule upande wa Wajia, Ogaden huku, na Ogaden wakivuka ndio Darod. Wale wengine wakivuka kule ndio Hawie. Mimi ni Digli Mirifli, nishikanisha hawa wote ili tuwe na amani, kwa sababu tukiwa na amani hakuna mtoto anaweza kufikiria kumuumiza mwenzake. Kwa hivyo mimi nawatangazia amani watu wa Dadaab, watu wa Garissa, watu oyubono niga kwa Kalonzo Musyoka kumureweke makirikia Wiper oyubono bereka gotewa buna anena sobo korrebo yomokonyo murewense William Ruto obona rokande ga komuchumo nchumurikiri bono ngo kwirande ase birubitere bitambe andaka nkomanyi Ruto ayabeteka okwana litukuri groma ga yokomera nabasaye ase geti kianyayo imeye county ya Nairobi tutaragenda bo ime yabo Samaro oyo manyakantu na Rogers Muturibo igobono yo mobwa bali bakoliye birogo obyobo jumbe ase bunge ya West Mugrango litukoliye goretureti yabagaka boigoni go besogetia sobwamo ase ganga yoko musabira kumubekira magoko bono achiko irukiana kogendra neganga yokoliye krokyo bojumbe ase bunge ya West Mugrango imeye county ya Nyamira niko bono okubwata no kubuli go kwarwete atena chikoligeria mange ase boigate betebuna egangane ne ya yeno kuchikoneke na jibasari nkorwe guchire agatebana chikoligeria mangano yokorosi wa wechi bare yanda mange ayubono abete kago kwana jabu maangi kurose county ya Nyamira boigo tigangara tumanya yabete kago kolekana ase ensemejo kama wako guruto tebega tuandikirire no toyedoke bogi bonya jogo declaration aya mbalenga banjire boiga mangana naso maboigo ngatoko declaration ye yamana thank you so much yamana mwanoni ya chakire nyomba ime iga chogo igo antagete como mojumbe o West Mugrango echama yane ne ODM president yane agatano Raila Amoro Odinga wandu wa mito na moiwa miaka enene nusu na jagete sabali ye gotarana bantu ba minto na komanyame chando kia bantu ba minto babugate la kipasto india te abagaiga una inche nara tenyire chinko na tenyire chinko chemetandege chemenyenya bono iga bone sina chakire ne sabali eria yoko genda iburu iga bantu ba mintongo basaba sabali yengo genda iburu egasinere ngo genda gokora abagwese ya chakire nyomba ime iga chogo igo antagete como mojumbe o West Mugrango echama yane ne o Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Nigo bono yako nikirundekerene Nego kurendera Chibicha chinkia na boigo chinkino nukukigima Na bogo tonyora Asoro gonko Bwomogusi Neji kaunti chito etanaine Buna e kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet
Kisumu, Migori, n'ekisemo kindi kinyinge. Nigo kotonyora asite kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoyenyore. Ndizi TV nigo turinikirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo kira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Osmo Traders Limited enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika amaryogo yemete amarwire buna asthma, arthritis gusuko bimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusuko burwire bw'isukari, cancer chonsi, libido obuboro burwire bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo burito bw'umubiri, amarwire yerisangwa, chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia na yanda mange. Chimashini cheito gochigo kurigere chioka ndutogo koereza bunurwarete wata tebina igabu na botini korara gabu ngoigunda bobe igabu gentu gete ngokorekana kiri ekarutu anyorre tu akurire to konyoro mubiri oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bakora massage. Naboku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti sano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosumurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Boigo naboku batarira ase nsemo ya kisi jogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene ine nubwatu muchando bwibrukunyo asumubiro bune bigoti bitari gonchoka umugongo gugwatya namruira ryagocha kuvotekana nobogotu bono Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services nigo bagukura emechande yawo yonsi nigo bakurwa bukoreri bwokumura ebimo by'umubiri na kubirungiya buna egitekyo umugongo gose umugongo bwekumpete ekerugwatengerie gose konyororuguma kuvotekana no kogosoria nigo bagukurungiya mauga buna liru ebitarenge n'ekinsemo kindi ky'amaguru naboiga amagoko boigo amarwira ryagocha kubwetekana n'obugotu nigo bakubwenia buna arthritis n'ayanda mange ekero kwabalirwe nakuliye kubwena nigo baokonya kubwena asukurungi y'umubiro magiga yukonyoro kurwalirwa kurwasenya gitali mbabwete boigo umurubulyo bwogokoretera obubwenia gwikasenka yao boigo nkoni abali kinyimbo kiri kigokonya gutara kimanyikanete buna clutches n'ebirogo bya wheelchair n'ebindi binge batalire imiyumu chokisi asamagacha ni usasura building rirongo rya kabire umurango namba isano nemo nabo imiyumu chunyamira nigo bagutoka samagacho ajami building ground floor angine supermarket ya Shivling imiyumu chu Nairobi nigo babwata chinsagi isato numu chu Naivasha urusagi oromo nabo gutumika wakanira chikadi cha insurance buna AAR Minet CIC APA, Saham, GA, Trident, Sanlam, Kengen, Britam, n'ekindi kinyinge bakirisimi ase namba enoti isano na ibire eyemo inye isano nemo isano na ibire isato isano na isato eyemo enoti Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services, one stop in physical rehabilitation. Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byoko igo kestima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chibirika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao
power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasiri chianga, chi-insulator switches, chi-tester chistima, chi-meter boxes, n'ibindi binge. Nigobare imeyomo chukisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Nabuku bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Enkoro y'omuntu nige gonchoka na kubigi ntekebe ekeru kugania kugwetania okonyora no kunereria kwabetobo ase gosori yokwegia yabasintobo chondo aba mwede na murigiri sana charo to gubuli mugwane munga tirasinge tato mindo na mama bakachante bigose buri musomi no yo mindo njengo ta utinde muntu tabwate manyinga tata nigo gwatananika kwarorekanire eyemagega yomuga kochondo gukwana gutige nibe nyinge magega mosomi mumro yomonene niga sinyirwe kubaga enibeyo kubwatekana nabamuraba mwabo nabaiseke korokia chimbwa chitari chingia mamincha yukugania waisanya gosira bana balitingo bagera pikende yonspi kwanza no kumenya tumanya sivile mpaka lito konda aligenda naki none siringisana jya konyora ngiya jikoreye Kingwandalile tabio kwaralite mubega kyumuni none kikwaragerete kakekero kwakwete akikwaragirete abana baitana gaki momurumwa bochondo nyangao nige soirime nagusegeto gutaigwana amate yo chondo eyo yamenyete no murembe bono yatanenikire nejisegi chabeire nkire yugo sunsura emechando yabo ono ma esenge njo kwegero mwana wa masomi na nero ma eto bwate chibesa kuya kabisa tari mo bwate chibesa baka inu bwate chibesa kainguru chibesa mama kuna chimura imoka muntu gutanya monte abimasuma inu bwate chibesa musomera yako umerana ne amateyo ritukuria Jumatano chinsa ibere chabutuko no moiroro ritukuria Jumapili guchakira chinsa ikomi cha maragoba eliubwe manye ningige oche okorekana ase amateye omwaka bwechiri bwibere nemerongibere nebere no mwaka siasa nabana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora ribaga lyokuboria na kunenkia ekerenka cyugukwana igo. It can tell you how far the Yamagiachi. Gotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucwa nominations. Yes. Bono umurubiri ubwike umbu nigo gucyo kwari bagariya lyokuboria kurigeria na kunenkia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta ekero mugaba na retire okorera asiaye engia gosende. And you see what you do no what you want what you are going to do for them. Kila ritukuria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi sito nenusu chabutuko asugu chakomerana na inche John Kebati asetoko barigania abarahi ao na kumanyibirengeri byabo asukore tamakindero imeyoro gonkugusi na kenyengima ena hotelira ekero musani abrange kanyo kwa ekero muntu akugata bageni boye agota binganjo bimbwata bageni aboko endo bakwani lakini to ko ibunga ebantu bakoiriria atamwe jirani yao ominyoke gwetio obubona teritariki umurubiryo bwike umbu asetoko nengia na kumanyikirenga asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye
nigo bobisete amange aigiatanya gotebio ndi bwensi nabo igabeire gakomo umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwashorerie alia abantu basangirenere kurwa chinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani buye atebo no moyombosa lakini mondo tobasembirinya saa yera ari mutungito kuri chomberi yatigere nae goru ari enchibona ndwari tuli kwemanya elibona na nkugwena yani nali kogenda on off kero monto asense yiga tomenyete oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumuruberio ona yaeteire nigo togotarira abaminto bali beteire amangana ao na yaeteire Jumanne botuko enseye muninu su yamaragoba na boigo moiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nijideke komnisano chiamogaso Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Mwanchumulikina ndebono nigo togendrete ase Eriso Riaito gatonto kuligereria riagendete gukorekana ase chinsemo ime na isiko yorugongo rogusi onachie kugotebia buri tangani omukonyo muraibwense bono William Ruto asobutuko bwokya rero bono ime yegeti Kenya ya stadium kegotoka se county ya Nairobi nigabaga kumenana nabasae aho wanasanyara kubeka uko igwana gati yabasabu na kibago kigokolemeremo asobwamo aso muri bwa Kenya kwanza anasobo chorio bonene bole bosio Ruto maiga yokomera na barobo nyoni gabetka kone chinsemo college campaign chiaye maiga yayo butuko bwale rabono angachize sato iga chinse bere sato inyechi abutuko nsa isano nigo bana bagakomera nabasaya segeti kianyayo aiga na muno nabaga kumulekera boigo okino go uchumi sa aroka no kwana nabasai enchera bago chiko kini umuroberio bottom up economic approach model na kibara chikone kinankubwatira na bare asaba saego twale mirimo okoro ogotoka we chigasi ngati yali bono Ruto abaga kumulekera butuko bwalero maiga yokomerana nabasai asegeti Kenya yo imeye county ya Nairobi tigango torigererie na kiamangana lengo butuko bwalero ekara Ruto abaga kubekese na boigo na koigwa ebirero byabasae aneno kurwa se county ya Nairobi Swani hey tone hey sawa. Good evening everybody, let's take our seat. Thank you very much. On behalf of the Kenya Kwanza team, and we have a very big, formidable team here this evening, I want to thank the young people of our nation. I want to thank our present and our future for sharing these moments with us, sharing your passion, your desires, what you want for your future with us. I want to tell you, I am going to sign the Youth Charter in bold. And let me say the following, that we already determined that this election is about the economy. But the face of that economy
in our first bullet of what we need to do in the bottom-up economic model, the majority at the bottom of the pyramid are the millions of young people who are unemployed, who are struggling with startups, who are working on their hustles. And I want to tell you, we are serious in our focus at the bottom of the pyramid, and we are serious in making sure that we lift everybody up. Bottom up is not a slogan. Bottom up is a program. And that is why I want to ask of you, the young people of our nation, this is a defining moment in the history of our country. This is not a moment you want to be a bystander. This is not a moment you want to watch from the sidelines. This is a moment you should be right in the middle of the action. And I want to ask every young person in Kenya, whichever way you want to vote, but you must vote. You must wake up and vote. And I want to urge you, as you go to vote, vote wisely. For a long time, we voted tribe, we voted region, we voted other issues. This time round, let us vote our interests. The art of politics is not about friendship. It's not about tribe. It's not about religion. It's about interests. And at this point in time, if there is one thing we must sort out in Kenya, is the youth bulge and the unemployment that comes with it. I promise the young people of our nation that all investments that we are going to make in every sector, those investments are going to target how we are going to create jobs at every step, in every way, so that we can engage the energy, the knowledge, the talent, and the expertise of the young people of our nation. We are determined to make sure that our young people are no longer considered part of the problem. We are determined to make the young people of our nation part of the solution, if not the solution to the issues that affect our nation. So, good people, front, left, center, and back, whatever it is that we will be doing, the young people will be at the center. The employment of the young people will be at the center. And that is why this evening was so important to us, because we were speaking to the present and the future of our nation. I want to thank you very much for sparing time to share this moment with us, to participate in this conversation, and to shape the future of our country. Ladies and gentlemen, before I conclude, I know we said that there will be no speeches, and I don't intend to make one. I think I should stop. I am going to just introduce the Kenya Kwanza team here. I will start with Anto. Anto is our candidate in Makadara.
Oibono no mukonyo umurebwense William Ruto ekarabona nyardaga komerana nabasae ali tukuri grose county ya Nairobi asairese irebono na kwera sobwagare ali baligetie ogochigo ikirania sabegete ibuna arachi gokonya na goikirania okugani kwabasae ense to ya Kenya hanene maiga isego chorwa buna umurai wense sobochori gomutinyo gatano na gatatu mwako yega bochiri bubere na merongebere nebera yona yagendrete siasumoncho muligere libono inyirabono boigo se county ya Kisii ekeronko mwanyigobono na alituko lya lero ntochiko enekia nkomwanyigubuna mathaka se Ida Odinga na boigo na mathakarwa na barachi gotarira county ya Kisii engano na botora chikobwati ya ase biro bitari bitambe gomoncho muligere lya Toska tigatungubwa torengani tokumainara lya ya agochia gokolekana ayondo chokumanya se biro bitari bitambe engana togendrete kubwati lyo chumuligereria atnyara gokubekira ase obwasiore maiga yayugokolekana omubwazimia wani Kenya boigo mwancho muligereria nyerono mathakarwani gabere kagote abuna na chikone kingo kora rukundrigwa kwa basubahati aboigo ogoitwa kwa banta chinjere chobo tutukano anene baisego chorwaso borai osaso bochorio banene bole bosio okwana ime ya Garissa maiga yukore chikambeni chia boron nigobona abere kagote abuna igo yabire naro anabasubati gonyara gotigoro chinkoma basubati goitwa kundriwa boigo inyarase kolekemo imeye county ya Nakuru awo ase ihike mayaitire igobono abasubati batano batokire baitirose igawikira umubaro oikire wabasubati batano ngobono babere bagotoka baitire asanse moya mawanga ego maganga iyo gotoka se county ya Nakuru nyerebuna omwaziri bobolindwe Dr. Fred Matiang'i nigobono abetaka kobeke kambiri tukoligoro rona gote abanyanyimbo bono nigo barasense mejo nelikone kimunango karabaro butuki boime nakone kibuna bali bakorete bikolebyo nkonyarale bakoimukirigwa ege tambokero ege tindigoika aboigoro margoba abante merongebere na batano na babere abo bono bakagera ko babakegoro bubuiti nga senseme ye ya Nakuru nigo konyora babe kirubyara serendo bunyabyo botindi boigo bagendrete elikonyara ko eneki nankobe kubale byale kyomenkero kyaba salia ase county ya Nakuru kemege korokana genge la confirm nigo bono ikagene kendete wekeranyo boiti ase ensemejo ase kondo butukwime bogendrete gotikana nayo tiango tuwe nkwana ya mathakarwa ase gote yabuna na ligetigo chigokoro bundrelia no goito gwechinjara chiko bututukano asense ya Kenya roboti rokuranga semende ya studio. Enzi ya kunyanyaza haki za Wakenya wengine itaisha. Mambo ya kuchukua vijana kuwatorosha na hawapatikani tena itaisha. Kama ni mpahalifu apelekwe kotini, tusikize kesi, ahudumiwe kisheria. Lakini mauaji ya kiholela tumekataa na serikali ya Azimio itakomesha hiyo mara moja. Tunataka watoto wote wa Kenya mahali popote wamezaliwa wapate elimu sawasawa na wenzao mahali zingine. Tunataka huduma za matibabu siwe ni sawa, kama ni mahospitali iwe kila mahali na dispensaries. Tunataka tukisema Kenya ni moja na watu ni wamoja, mambo yote iwe ni sawa. Tunataka tujilishe kama wa Kenya. Tunaambiwa sehemu nyingi za Kenya kama hii ni sehemu kavu. Lakini Misri pia nchi kavu na hawana njaa. Wanalima tu kwa mto Nile na hiyo ni 4% na tunakunywa sukari na tunakula mchele imetoka Egypt na wanalima sehemu ndogo sana. Tunaweza kufanya mpango na maji yetu, tuwe na chakula ya kutosha, mifugo yenu kuwe na kichinjio, na wakati wa kiangazi badala ya kugojea mifugo kufa inauzwa kwa kichinjio, inachinjwa, pesa unaweka kwa mfuko. Huyu ni baba wa mipango. Si mnasikia akiitwa baba? Ni baba wa uzalendo, baba wa mipango ya uongozi, baba wa kutatua shida za Wakenya wote. Na sasa ameleta mama kwa hiyo uongozi.
Wamama mpo, mkiona mama mjue ni wa kusaidiana na baba kutatua shida za Wakenya. Na vijana mkiniona, muone mama wa vijana wa Kenya wote. Shida zenu hatutasahau. Ajuaye uchungu wa mwana ni nani? Kwa hivyo kijana akidhulumiwa, mama ndio ako na uchungu. Haki zenu tutasimamia, ajira mtapata na kila kitu itakuwa sawa. Na tena kama mama nitakuwa karibu nanyi kusikiza maneno yenu na kumkumbusha baba. Mtatushikilia. Tunaomba kura zote msigawanye, ziwekwe kwa kikapu moja, kikapu ya Raila Amolo Odinga. Omonchumuligeri bono ekerobo igo abeteka ukwana igoro yengane yubo igoni gate bira mangana yubo kurumi nangati ya mangana agochigokora igonde tunyoro bochi rose tunyore ngane yubo na mathakarwa ate bira na nachikuligereria mangana yubo kurumi tali gochigoseka nemeremo anene asense mo yubo kurumi toko nyoro bochi rutogo ndi mutumokomoke tukurina ninkoiro gikansemo ya St Stephen yugo toka ime yomo yubo songo handa ketomena ria ya agochi agokorekana korwa sense mo kurene nkwana ya mathakarwa igoro yugo koro bokurumi na kialenge. Tukipambana na ufisadi, na mimi amenipatia hiyo kasi ya masuala ya kikatiba na masuala ya sheria. Nikiwa nyuma ya baba, hatutacheka au kucheza na wafisadi. Ile pesa yenu inachukuliwa na watu wanajifanya matajiri, yote tutafunga hizo mifereji, ndivyo tuwapatia matibabu, masomo, usalama na kila kitu. Na mkijua ya kwamba baba ni mchapakazi, alikuwa kwa wizara ya barabara, yeye ndiye barabara zote, na zile hazijamfikia daktari wa barabara sio mwingine ni Raila Amolo Odinga. Kura kwa Raila ni kula kwa maendeleo, ni kura kwa kubadilisha maisha yako iwe bora, na ni kura ya kusimamisha Kenya kwa umoja. Yabu television ya Ndizi TV vono na bukura yubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abaligeri ya kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au vyobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate keyboards
buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwete chi tiles chiria chi kwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire ase duka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenegete sinyekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. A company ya Davis and Shutleaf nigo ya korentire chimashini au shekerero ichiyo gutumika simirimo yao asobo korori bwabo nigo bakonia chipamp chiria cyo gutumike engine na boigo ichigo gutumike stima nkonia bali chiria cyo gutumika asugo sialira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipamp chugwa kamache kurwege sima mbubwate chimashini choko na chobonyansi chi generator chibirengo au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuriro na boigo chiria choko bwati ya mache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ibia buso nebintu binde binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwa kamache ichucho tumeke stima wose sola kuruwase chibohol ngose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kuruwase bare nigo bago kubugoria umusigo guikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout erange na KTRH bakirisimi ase namba enotisano nebire enotisano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano nebire marakabire gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano nebire ibere gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inya Davis and Shutleaf ango yobo kori emirimo bwao asogo tumeka chimashini chekerero twayichanire kuralia ogokwa kwa Eileen Busibori nigale umurugi o Kilian Nyabuga Nyarega korweke nyoro gia Nyamiranga Enchoro sublocation Bosamaro Masaba location e county ya Nyamira nigale ngina Cyprian Nyandiko Jones Nyanumba Prudence Mokiame na Brittany Kerubo nigale ngina biara John Nyarega na Agnes Nyanchoka mukamo mrumu abo Stanley Evans Kefa Justus na Victor Nkamatia Lynette na Jacqueline nigale muibuli umwabo Brenda Stella Keremensia Esther na Rachel nigale omwana o Christopher Mose Thomas Nyambane Rebecca Kwambuka Wilkista Obonyo na Martha Kemunto nigale musubati umwabo Eric Mogeni Vincent Abere Ruth Kerubo na Gladys abangina Rome ngamona Safina Kwambuka Cosmas Onyego Geoffrey Ongeta Mary Kemunto na Jared Oigo abaisemoke ngamona Charles Onchoke Elkana Matara Nyagosira James Mukaya na Zablon Omayo abangina moke ngamona Kwambuka Magoma Monica Florence na Nyagosira Paris emerobelio yaye nigerabe bunekubwatia ogosangiriria nigokorabiri tukure Jumatano chitariki 29 cy'umutinyo gatano nomo umwaka uyo bwikiri bwibere ne 22 alia sesemo ya Nyamiranga enkayaye na harusi wa senkendu ya ibara na kwendi wali tukoli Juma etariki yemo cy'umutinyo gatano kabiri umwaka uyo bwikiri bwibere ne 22 a senkayaye ensemo ya Nyamiranga Bosamaro imeyi county ya Nyamira asebali bonsi banyorere no gwakwa kubatekana no gusira kwa Eileen Busibori nigo twarure engora yaito ine aye no mwana siasa okoria ikirogo bono tibwe chanda eduka Kisi Brands twachire angenaye enyorere ebintu biria organitia se campaign yago aiga aseduka ito ngo print tore chi t-shirts
chihudi amaburi chikobi chibana chireflector chiposter 3D signage chilightbox boigo ngokora twere vehicle branding gati ayande amange tibwe chanda kogendare no tore angenae aiga somo chobosongo ayegonsi p nigoko yanyora aseri guri lya mubuko tustarere asamagacho a Uhuru Plaza ekoroba ya kabiri boigo nabogo twakira esimi ase namba 0727 026 368 gose 0724 297 565 KC Brands Creative Printing Solution. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Monchumulikana ndebono niko torenda se ntundende somoro wali sori tokera tona tokumulekera lya ganda tokolekana se chinsemo au ime naisiko yorgongo rwagusi buna botambe gana tokumulekera na mangana alengete abanyasiasa aliya kolekanire nsemo no uchumi onstoko tena ya agenda tinyera bono mubuli bwa azimio wani Kenya na bono mubwa Kenya kwanza ni gobono bero bretia se chinsemo au anasensemo ya siasa ayubono monchumulikire ngo chiko kumanya asebiro vitaliye bitambe kolende gotigana nayo abaraya basubati korwa ase county ya Kise nigo bagandete kuyarigani boyikirano asoko omwaligania Ihida Odinga ase county ya Kise nabigo na omukonjo omubolibu wa Azimio Martha Karua kati ya basubati ya bwabaraye igobate birebuna ogocha kobera bwase county ya Kise nigo kurabe ko mugoko mono na igobate bire igoba gendrete oseni igobero beri boikirano ase etaro yabo imeye county ya Kise tigango torego gati ya basubati ya wingi bakwana gati yabo ni igobare asensemo ya St Vincent tigango mase motoika asensemo ya St Vincent imeyo mo chobosongo togwe gati ya basubati ya bunali abakwana anene obosio wetaro ya Aida Odinga na boigona Martha Karua. Mubeke kura iziko mubeke nyumba. Aida Odinga wensi mwairwe obuya igaiga Kisi County kene nkeyo mangana no sitayara makongwara aboro ni nutoganyete mocha erinde morenga abangira ba Kisi County babaganyete igo asobwenye eigunka kero monta abangira babusibwe si pichi kura cheno gotorabe kase kabwe kamo ekikere ase omongina Martha Karua karibu nyumbani. Monchumulikere bono hayungati yali trachi kobwate na gokumanyia kerabono mulikitso Mirded Mumanyi haikira sensemo into chikomeranere anene ase chinsa chia mwasan semesa ya mangana mayeya nyara gotumanyia naraliya agendrete korwa sensemo ina mangu monchumulikere togandete gokwaliganilia ayibono togochi gokumanyia anebuna agendrete gokolekana na bokondra gusanga mwananchi gotira senamba eregabwa se screen ya ubuna botambeli ko jumbe ya oli kesa mwesi ya no gotra WhatsApp enyale komanyi bunana lyagende tokoleka onsi anane asura asemambia ya bonaganda kutubwate bwegotera sensemeli mtandao nsemo ya Facebook Ndizi TV News na bwensemeli ya YouTube na bwotera buna Ndizi TV News Street Art Ndizi TV News ebona mwancho muri nyaro gosanga asobwamo asomurubeliyo yoga bwe Eriso Riaito lyagende tokoleka na sobwagale buna butambe ntochi gokumanyia asobwagale na gosanga munaye koenekina twabere to kumulekera na gokumanya nali yakoleka kurunse magete ngiyakoleka ayu ntochi gokumanya inyirabono aso mu bolibu Azimio bwo wani Kenya so kumulekera
ase county ya Nairobi ni gobono baba gutware gikaro bwango iga na iganga yabo no kurigereria abarwanire mbare bakurwandire birugo by'oburayi gwetera somo bwazimio okorengana no kurigereria kwabo ni go baganiri baria bayira mabagayo kurigia ebiroge ebyo andake bataramanyekana muno irina abanyare ko tigekero gekyo na kwa banga kurwandari bagerio oyo mugati ya bali abere bagwe soke na kwa miringa niyo no bahati goyibonera otebire buna tari guchwanja asa otebura ni go baroche na Azimio One Kenya ni go baligeti anyare gotiga kurigekero gekyo stare elibono anyare kwa omuntu mungao anene oyo guchukirukie bandera ningana boigo to guchukubwatya oyo ndo chukumanyia asinchira